En Marte, el cielo puede enfurecerse sin aviso. Una tormenta descomunal nace de la nada y se extiende sin límites, cubriendo desiertos, montañas y valles con un velo rojo. El viento levanta polvo tan fino que flota durante meses, apagando la luz del sol y borrando el horizonte. Desde el espacio, el planeta parece desaparecer dentro de su propia furia. Es la tormenta más grande del sistema solar y nunca deja de moverse.